Ore ha'e temimbo'ekuéra mbo'ehaovusu pohãnokuaaty ary mokõi hag̃ua, roñembokatupyry ko tembiapo mbo'ehára guarani pohãnohára Beatriz del Rocío Quintana ndive. Temimbo'ekuéra ha'e, Luis Carlos Quinteros Torres, María Ayelén Ramírez González, Camila Jazmín Ricardo Salinas, Ruth Leticia Romero Martínez ha María Mailén Soler Chaparro. Mba'épy roñe'ẽtava peẽme ha'e akytãvai mitãruru apýrare. Pe akytãvai mitãruru apýrape oĩva ha'e peteĩ mba'asy osẽva umi célula-gui oĩva mitãruru apýrape oñemboheko'ỹva ha oñembohetave ojejoko'ỹre. Ha'e irundyha akytã vai oĩvéva kuñanguéra apytépe ko yvy ape ári. Ojehechave umi tenda sa'ive oguerekóva ojeike hag̃ua pe aponde'a jahechakuaa voi ha ñepohãno reheguápe. Mborave imbaretéva rupive oñepyrũ ko mba'asy, oguerekóva papillomavirus humano, VPH oje'eha. Peteĩ mborave oñembohasáva meña ñembojoaju rupive. Ojeikuaa voi hag̃ua ko mba'asy ojejapo umi kuaarã ha'éva Papanicolaou, pap, ha VPH rupive, ikatu hag̃ua oñepohãno porãve. Pe ñepohãno ojejapóva oñemombia hag̃ua iñambue mba'eichaite kokatúpepa oĩ pe mba'asy ha ojejuhu umi apytépe cirugía, radioterapia ha quimioterapia. Pe vacunación VPH rehegua ojejapova'erã ojehapejoko hag̃ua akytãvai mitã ryru apýrape ikatúva osẽ. Jepénte oñemotenonde ñemombia ha ñepohãno oñemboyke hag̃ua ko mba'asy, tekombo'e ha tesãirã ha'e mba'e guasuete oñemombareteva'erã omboguejyve hag̃ua pe oikóva ha avei ñemano. Hi'ariveguáinte umi tenda orekóva sa'ive oike hag̃ua tasyoha rupi. Pe akytã vai mitãryru apýrape oĩva ha'e akytã vai oñepyrũva umi célula mitãryru apýrape, oñepyrũ mbeguekatu ohasávo pe ára. Ko akytã vai oñepyrũ mboyve umi célula oĩva mitãryru apýrape oiko chuguikuéra célula hekopete'ỹva oĩva pe tejido-re. Ohasávo pe ára, umi célula hekopete'ỹva noñehundíri térã ndojepe'áiramo ikatu oiko chuguikuéra akytã vai. Oñembohetave ha oñembyasái ipupukuve javeve pe mitã ryru apýrape ha ijerére avei. Pe akytã vai mitã ryru apýrape oĩva oñemboja'o opaichagua vorépe, ojehechávo mba'eichaitépa tuicha. Vore peteĩha, pe akytã vai ojejuhu mitã ryru apýrape añoite oñemboja'o IA ha IV-pe. Pe akytã tuicha ha ipypukuére. Vore mokõiha, pe akytã vai oñembyasái vagina térã tejido ojeréva mitãryru rehe. Oñemboja'o 2A1, 2A2 ha 2B-pe. Akytã mba'eichaitépa tuichakuére. Vore mbohapyha. Pe akytã vai ohypyty tercio inferior vagina, pared pélvica, itikiri'ĩ térã ganglios linfáticos oñemboja'o 3A, 3B ha 3C-pe. Vore irundyha. Pe akytã vai ojeipyso pelvis rapykuéri, tyryru, recto térã ambue pehẽngue peve, oñemboja'o IVA ha IVB-pe. Akytã vai mitãruru apýrare oĩva oñemboja'o mokõiháicha, oñemomba'etéva ojehechávo mba'eichagua célula-pa oñepyrũ. Carcinoma epidermoide, oñepyrũ umi célula escamosa oĩva mitãruru apýrare oka gotyo, peichagua ojehechavéva ha oñembyasái jepi umi tejido ijykeretéve oĩva rehe vasos linfáticos rupive. Adenocarcinoma, oñepyrũ umi célula glandular mitãruru apýragui, omoheñóiva aysy. Sa'ive ojehecha carcinoma epidermoidegui ha ikatu hasyve ojehechakuaa voive hag̃ua. Iñemohendáre ha oĩgui jehechaukarã tekotevẽva ojejapova'erã ha'éva biopsia. Papillomavirus humano, VPH. Pe mborave VPH ha'ehína mba'éguipa osẽ. Iñemomba'etereíre ha. tekotevẽre heñói hag̃ua akytãvai mitãruru apýrape oĩva. Oĩ sa ha hetaveháicha VPH, ha katu pe oĩva papoteĩháme ha papoapyhápe ha'e pe ojoajuvéva ko akytãvai rehe. Opitáva, hete ñeñanguareko kangýva, ojeipuru are umi anticonceptivo oral, okaygua rembiasakue. Oñepyrũ reve voi, tuguy hekopeteĩ mbytépe rei ombo'ýva menopausia rire ha méña ñembojoaju rire. Aysy vaginal heta térã hyakuã vaíva. Tasy tapiaite oñeñandúva pe rete kupe gotyo, tetyma térã ne rãimbepyte. Nde rete ipo'ive ohóvo, kane'õ ha karuse'ỹ. Ñeñandu vai kachípe, tetyma ruru, tãimbepy hasy meña ñembojoaju aja. Oñepyrũ puku rire oñembyasái rire pe cáncer. Hasy okaka jave térã huguy pe tepotĩrape. Hasy jekuaru jave térã huguy jekuaru jave. Nde rete kupe gotyo hasy. Tetyma ruru, tãimbepy rasy, kane'õ ñeñandu. Pe akytãvai mitã ruru apýrare oĩva ha'e irundyha akytãvai ojehechavéva kuñanguéra apytépe ko yvy ape ári. Amo poteĩ sasũ kaso pyahu ary mokõisu mokõipa mokõime pe mbohapypapo su omanóva apytégui ojehu umi tetãnguéra imboriahu apĩva ha imboriahu ruguãtáva apytépe. Oñemomba'eteve África subsahariana-pe, América Central ha Asia Sudeste-pe. Pe jehupyty joja'ỹ tesãirã tasyópe. Umi oguerekóva VIH avei opañuãi maymáva aty ha pirapire'ỹ oipytyvõ ko'ã jojaha'ỹme. Umi kuña orekóva mborave VIH oreko peteĩháicha hetaiteve oñepyrũ hag̃ua hese akytãvai mitãruru apýrape oĩva. Pe ñemborave VPH oñembohasa pya'e pire ha pire rehe, méña ñembojoaju jave ha ikatu ojeguereko are ojekuaa'ỹre. Umi kuñataĩ ningo ikatu oñembohasa pya'eve hese mba'asy, célula cervical ndokakuaaporãigui. Kuimba'ekuéra jepémo ndohechakuaái orekoha pe mba'asy ha'e umi mba'e oguerekoháva tenonde ha ikatu ombohasa mborave VPH iñirũnguérare térã ikuñáre, ikatúva ogueru opaichagua mba'asy, umíva apytépe akytãvai mitãryru apýrape. Umi techaukaha moĩmbaha ojeikuaa hag̃ua okytãvai mitãryru apýrape oĩpa ha'e citología térã prueba Pap, ohechaukuaáva células ivaíva ha ikatu upéi ojejapo biopsia mitãryru apýrare. Oñeimo'ãramo isarambiveha pe akytãvai ikatu oñeikotevẽ ojejapo pe techaukaha oñemoirũve hag̃ua mba'asy juhu. Umíva ha'e escaneo ha gammagrafía ojehecha hag̃ua moõitépa isarambi ha mba'éichapa oñemotenonde pohano heseguáva. Pe techaukaha Pap ojeikuaáva jepi citología vaginal ramo, ha'e peteĩ mba'e'apo oñembyatýva células mitãruru apýragui ojehechakuaa hag̃ua umi ñemoambue precanceroso térã canceroso. Iporã oñemomba'ete pe jehechakuaa voi ha ikatu sa'ive oñemano akytã vai mitãruru apýragui. Peteĩ poapypáicha 80% peve oñembojoajúvo aponde'a hekope porã rehe. Oñemoñe'ẽ ha ojegueromandu'a opavave tapicha oĩva méña ñembojoajurã hag̃uáicha. Ojejapo hag̃ua ary ñepyrũ jave ha upéi mbohapy térã po arykue jave. Orekova'erã ñemoña arykue javeve oĩramo g̃uarã káso kyhyje. Pe akytãvai mitãryru apýrãre oĩva ñepohãno oĩ pe akytãvai kokatu rehe ha pe hasýva rehe. Umíva apytépe oĩ cirugía ojeipe'a hag̃ua akytãvai ñepyrũ jave, térã pe radiación ohundi hag̃ua umi células akytãvai orekóva, quimioterapia ojeipuru hag̃ua pohã mbarete oñembohovái hag̃ua akytãvai, terapia dirigida ohundi hag̃ua umi sustancia específica pe célula akytãvai orekóva ha ipahápe inmunoterapia, opytyvõva sistema inmunológico-pe oñorairõ hag̃ua akytãvai rehe. Pe ñepohãno heseguaitéva oñemoambue oĩgui tekotevẽ peteĩteĩ orekóva umi hasýva. Pe kyhyje oĩva akytãvai mitãruru apýrare ikatu oñembohetave heta mba'ére. Opitáva, ombohetave pe kyhyje ha ombopuku umi mborave VPH rehegua. Umi heta iñangirũva, ombohetave pe probabilidad oguereko hag̃ua VPH. Oñepyrũ voi ramo umi ñembojoajúva meña rehegua, ombohetave riesgo ojeguereko hag̃ua VPH. Ambue ITS, ojeguerekóramo ambue mba'asy meña rehegua, ombohetave pe riesgo VPH rehegua. Hetépe oipysyrõva ikangýramo, tuichave pe riesgo oñembyaíramo sistema inmunológico. Ojehapejoko hag̃ua akytãvai mitãryru apýrare osẽva, oñembomba'eteveva'erã pe pohakutu VPH rehegua. Ojejapo jepiva'erã jehechaukaha Papanicolaou rupive ha oje'uva'erã umi tembi'u iporãva ha oporombohesãiva'erã. Umi jepita mboraveha ambue mba'e ikatu ombohetave ojehupyty hag̃ua pe mba'asy. Ikatu hag̃uáicha ojeiko mba'asy'ỹre, sa'ive oje'uva'erã tembi'u oguerekóva caloría ha mba'e he'ẽ rykue. Oje'uva'erã yva, ka'avo ha umi hi'upyrã ha'ỹiva. Sa'ive oje'uva'erã umi so'o pytã, káña, juky ha nde retépe reime porãva'erã. Umi pohãkutu VPH rehegua iporã ojehapejoko hag̃ua mba'asy oguerúva mboravekuéra. FDA omoñe'ẽ mokõi pohãkutu, cuadrivalente ha bivalente. Pe cuadrivalente ojoko akytã vai mitã ryru apýrãre osẽva, kyta kachiregua ha cáncer anal. Ha pe bivalente katu ohapejoko vove akytã vai mitã ryru apýrãre osẽva. Comité Asesor de Prácticas de Inmunización omoñe'ẽ pohãkutu kuñanguéra orekóva 11 a 12 ary tres dosis peve, avei pohãkutu kuimba'e orekóva 11 a 21 ary. Avei, oñemboheko pohãkutu kuimba'e orekóva 9 a 26 ary ani hag̃ua oguereko kyta genital-pe, ndaha'éi py'ỹi omoĩkava'erã. Umi apañu'ãi akytã vai mitãryru apýrare osẽva ha'e isarambíramo pe ganglio linfático-re, py'áre, apytu'ũ ha kanguére térã pe akytã vai oñembyasái umi órgano hi'ag̃uívape, ha'éva tyryru, recto ha peritoneo. Ejapo jehechaukaha ginecología pegua arykue pukukue térã pohãnohára he'iháicha. Papanicolaou oñepyrũ guive meña ñembojoaju térã jehechaukaha VPH rehegua reguerekóramo poha ary rire. Oñembokyre'ỹva'erã mitãkuña'i orekóva 9 a 14 ary omoĩ hag̃ua pohãkutu. Ojeguereko opavave tasyópe, natekotevẽi ojehepyme'ẽ hese pirapire, viru'ỹre ikatu oñemoĩ pohãkutu. Oñeme'ẽva'erã pytyvõ mba'eandu rehegua umi kuña ohasáva ko mba'asy. Oñeñe'ẽva'erã ko mba'asy rehe hekopete añeteichaite umi angirũnguéra térã ogaygua ndive. Oñeñe'ẽva'erã ambue kuñápe ojapo hag̃ua hikuái ojehechaukaha ginecología pegua. Ñamombyky hag̃ua, akytã vai mitãryru apýrare osẽva ha'e peteĩ jeporoheka tuichakue javeve, oĩva kuñanguéra resãiharã apytépe, ha katu oñemotenonde hína opaichagua aporeko oñembojehe'áva ojejoko hag̃ua ha oñepohãno peve. Tekombo'e VPH ha akytã vai mitãryru apýrare osẽva rehegua ha'e pe mba'e omotenondéva mba'asy jejoko ha'eháicha pohãkutu ha jahechaukaha ha'éva frotis ha Papanicolaou. Umi mbo'epy ohechaukáva voive pe akytã vai oĩha ha'e pe oñembomba'etéva ombosa'ive hag̃ua ko mba'asy. Ha katu ojehechakuaava'erã umi jojaha'ỹ ojehupyty hag̃ua pytyvõ tasyokuéragui. Iporãva'erã ojejeporekave hese hesakã porãve hag̃ua umi factor de riesgo ha oñembosako'i hag̃ua ñepohãno okuera porã peve, umíva ha'e inmunoterapia ha terapia dirigida. Oñemboapu'ã porãve hag̃ua akytã vai mitãryru apýrãre osẽva, oikotevẽ aporekojehe'a opaichagua tekombo'e, jejoko, jeikejoja, ñeñangareko tesãiare ha avance científico. Oñemoneiva'erã pe mbarete ára ha ára. Ikatu ñaha'arõ pe ára tenondeve gotyo akytã vai mitãryru apýrãre osẽva ndaha'evéimane pe mba'e ivaivéva kuñanguéra resãiharã apytépe ko tekoha jerére. Aguyje.